Nòstre estatjant del tresen es raubit per un glossari. Un glossari? Mas aquò's terrible! De qué disi terrible? Mortal! Benlèu. Una malautiá es totjorn una malautiá, mas enfin, n'i a de mens refastigosas que d'autras. Una malautiá, aquò's pas quand la sente, mas enfin, quand òm la ten, òm s'i fai. Vos meton dins una polida clinica tota nòva, lusenta coma un sòu, dins una polida cambra pintrada de las sèt colors, amb un telefòn blanc, la ràdio al cap dau lièch. Vos entarran las flors. Demòran a chasca una ora, pièi i a la fèbre après dos còps per jorn, aquò's scientific. A regardar sul plafon, a lo termomètre dins la boca. E l'ànsia vos arrapa. La gent se retenon l'alen, marchan de penós, es coma las corsas lo dimenge. Pièi torna l'infirmièra que vos tira un tís amb una gràcia de pianista de concèrt e esperatz que tombe lo verdicte. Ieu m'agrada aquò, aquò's de suspense, coma al cinemà, amb un pichòt pauqueton de mai, alara tenètz. L'apendicita, aquò's plan portat, aquò vos enauça. Lo swimming pool es pas dangierós, es un dels melhors recors dels mainatges. Las dolors, ò, quand òm sap que sa grand n'aviá atanben, aquò nosa las generacions. Mas lo glossari, bè! N'ai conescut un, a aquò me torna, de vòstra cort. Fasiá pas que beure. Ò, d'aiga, tot simplament. E dau mai beviá, dau mai s'estequissiá. Se n'anava tot en aiga. D'un pauc mai, s'esvanissiá entre tos dents sens i daissar un pèl de cendre. E es mòrt? De segur. Agachatz, que s'es trapatratat amb aquò. De rais davant, de rais darrèr, de rais dedins. Per aquò un sol compte. Fasiá plaser de me trobar dau mètge que tirasiá de rais per totes los traucs. De polit trabalh, de segur. Un autre que, un pas malaut, n'auriá escandilhat coma lo solelh. E pecat, ni mai li en balhavan, ni mai se n'amussavan. Aquò l'auriá pas tuat un pauc de còps? Coma podètz parlar atau de rais, quand los rais vos garisson pas? Quau o pòt faire? Solament vaquí, i a de còps ont tot lo saupre dau mond demòra despoderat. I podèm pas res. Tot es estat fach. Cadun ten sa consciéncia lindeta. Òm pòt pas aver de regrèts. E qu'es qu'as-ti fach? De profundis, clamavi a ti. T'as desbarrat aquel glossari! Ah, digues pas aquel mot! Ieu n'ai conoscut un atanben, aviá la tèsta qu'uflava. E mai que d'un còp a l'autre, podiá pas mai cargar son capèl. Dins los acamps a la sortida, passava son temps a ensajar aquel dels autres. Quanta misèria, m'amussissè! Mas los autres i volián pas prestar son capèl, e son capèl a el sus son clòs semblava un capèl de clown. Digues pas que d'un autre. Aquela istòria de capèl me veniá baug, fat, fòl, caluc! Aguèt fait d'expertisas. Fin finala, agèt pas mai de dobtes. Èra ben de son capèl a el que s'entrevava. E ne qu'anam pas venir, Santa Vièrja? Alèra li espeliguèt dins l'esperit una idèia estranja e lancejanta. Se degús li aviá pas cambiat son capèl, del moment que son capèl a el li anava pas pus al cròs, es que çò qu'èra estat cambiat èra el, èra sa pròpria persona, l'avián mudat, èra pas pus el, èra un autre, me comprenètz que de segur son capèl li podiá pas pus anar. Aquel òme èra la logica incarnada. Aquel òme se metèt a s'espiar de travèrs. Passava d'oras dins lo miralh a ensajar de reconéisser aquel autre que l'aviá remplaçat fòra mai d'un temps, e mai qu'ensajava sens i arribar mai que el de i prene son capèl. La misèria qu'es de nautres! Se podiá engrunar aquel òme, cresent d'escagar a l'autre, l'estrangièr, l'enemic. De qué i an fach? De tot, mèstre Semalon, de tot! D'òr tanben, qu'i fasián rajar dins las venas. D'òr mamossissent, d'òr liquid. E mai te cresi, e mai que dins un pauc de temps èra vengut tot saurèl, semblava Sant Miquèl l'Arcàngel. Mas sabètz, soi plan bon jorn, auriá dich un turc o un fètus, se volètz. E sabián çò qu'èra? De segur. Mas i rescondián la vertat. Alèra la podiá pas dire als autres. Dins un biais, aquò l'auriá consolat, li auriá fach plaser. Mas dempuèi que Mamà Palucha a trach lo mot, la lutz m'a escandilhat l'esperit. Èra un clochard! E ieu, eh? Per de qué ieu? Vos o cal saber. Ai la compreneson, ieu. Sabi escotar, ieu. E quand un quicòm es nitrat aquí, me podètz creire o me creire pas, i fas un tròç de camin. Ma femna m'o ditz totjorn. Tu auriás fach un mètge. E un bon! Ah, pensatz, lo rosari. Aquò's ma partida. Ah, coneissi pas qu'aquò. Oh, es una mena per ieu d'especialitat. Lo rosari, me lo cal vos despargir. Vaquí, l'estomac secrèta un chuc. Seguissètz-me. Aquel chuc es per digerir las carns. Mas l'estomac, lo primièr, de qu'es donc, e mai que se ne'n cregue? De qu'es donc, m'ausissètz? Es de carn! O cal ben comprene. Tant que demòra aparat, rai, mas sufís qu'un bèl matin, un pichotet flòc d'estomac, pas mai grand que l'ongleta de vòstre deton, faguèsse pichon, vaquí lo chuc que se pausa pas de drama de consciéncia. Aquò's de carn, zum! Vaquí la! E te digerissi que fa plaser d'o veire. E es aquí, m'avisatz-vos plan, Basilio, es aquí que tot acomença. Ja que quand lo chuc a digerit las carns, de qu'es qu'arriba? Mon Diu, ma maire, mon Diu, ma maire. I a pas pus res, m'ausissètz? I a pas pus res. Qu'un pichòt manque. Un escairòl es enterrat per los mèstres. Un escairòl, volián pas dire un trauc coma tot lo monde, non. Enfin. E piòi, mèstre Semalon? Piòi, alara. E ben, coma lo qu'alimenta tot manjar, l'estomac se digerís tot sol. L'escairòl s'espandís, e dau mai s'espandís, dau mai vei créisser l'espandi de carn a digerir. Mas es estrafós! Al bèl contrari, cal comprene, Mamà Basilio, cal comprene. Al contrari, lo gusàs es magnific, fresc, rosat, la gauta plena, l'envia la caunia fresca. Pensatz, es coma un que manja de carn a sos tres repaisses. E sadol e plan sadol. Oh, mas après? Après, de segur, es pas totjorn fèsta. Ve un jorn que tot se degalha. L'escairòl, coma dison, finisquèt tot. E l'òme pas pus grand causa. Supausatz una mena de gruièira ont i aviá pas pus qu'un traucàs gigant, amb a l'entorn una teunha, teunha pèl de ceba de formatge. Maxima Strong. Aquò's pas de creire! Es alara, escotatz-me plan, es alara que se passa un fenomèn curiós e que cal conóisser l'estructuracion vertadièra de l'òme per ne veire la bona mecanica. En aquel moment, èri en passa de vos dire qu'i a pas pus dins lo còs qu'un trauc gigant, l'esclairòl. Mas l'òme s'arrèsta pas, aquò se demena d'anar. E qu'es qu'arriba? Vos cal far decididament, Basile. Aquò s'amerita una atencion mai que granda. Se ne perdètz un mot, perdètz lo fial. I siatz? Ò, que si, mèstre Sennalon. L'òme, donc, e gorissèt, a complir son esclairòl a Quebèc, coma quand conflas una ròda de velon. Ah! La gargamèla, cadun o sap, aquò's ni mai ni mens qu'una valva de velon. Ah! La natura fa de las causas. Ò, mas après, de qu'arriba? E ben, l'òme se confla. Parlant de respècte, coma una bofiga. Ven gròs e redond coma una pauma. En aquel estadi, es dins la mar de la lei que passa, de mens que l'ombra de París. Tenètz, l'an passat, a Narbona-Platja, lo vent ne prenguèt un. Èran almens 3000 que l'avián vist. A flotejar, un orau entre nos. Avant de s'anar espotzinir dins la mar. L'òme es pas grand causa davant l'ocean. Tant mai sovent, aquò's per carrièra que l'envasisses pas. L'estingòla d'un manit, la cigarreta d'un nèci e... Pas çò que dins. Los vestits, segur, las cauças dessús, plegadas en acordeon sus la crotz, la vèsta dessús, lo capèl o la casqueta pausat sus lo còl. Sembla que lo bogre aja amorosament rengat son vestit, coma fa Madama avant d'anar dins l'aiga. Mas torna pas en aiga. Sonatz que, d'un biais, aquò's economic. Ges de còst d'entarratge, amb un rastelièr de dos o tres moments, òm se fa un esplendid rencard. Rencard de la joventut. Aquò se ditz, mon Basile, aquò se ditz. E aquò's aquò lo grossari. Ò, disi ben, lo grossari. E ieu ai pas paur de las paraulas. Aquí qu'arriba! Ah! Eh! Sénher Diu! Ai, de la tuna, sabèm pas res, passa coma cada matin. Nani, es pas passat. La flècha, lo vent, lo gendre, tot siá passa, mès qui recòrda son mal, se ne parla veirem ben. Ara separem-nos e gardem la semblança la mai naturala del monde. Coma res se passa un dia tanben amb Basilina, val mai un perdigal als caulets que de caulets al perdigal, que coma disiá mon grand, aquò's lo percentatge que fa tot, que fa tot, lo percentatge, de segur, coma disiá mon grand, per de que lo percentatge, e ben, Plan segur. De qu'es qu'i a, madama Cissé? Semblatz tot un pauquet desvariat. Es arribat quicòm dins l'ostal? Nani, mossur Palucho, nani, res es pas arribat. De qu'es que se podiá passar, mossur Palucho? Ah, res, per de qué? Ah, aquò es plan, mossur Palucho? Ieu, plan mercés, me som pas jamai sentit tan ben. Vos las tròbi ben, mossur Palucho? L'envia, la gaunha fresca. E mai que me sembla qu'avètz un pauquet engreixat. Ò, aquò benlèu pas que semblança. Nani, madama Basilina, ai pas engraissat. E ne soi plan content. Perque engraissar aquò's venir vièlh. E que venir vièlh es la sola causa que me pòdi pus passar. Per tot dire, entre mes, ai perdut una altra 3 gramas. Ah ben, ben oui, mossur Palucho, vos deuriatz assetar, prenètz aquela canonèra. Per de que fa pas que passar. Pas contrariat. N'es pas tot a fait tisana, mossur Palucho. Un veire de ratapià. Merci, merci. Fa plan ben. Ah, tròbi pas. I a la foutre de regrets. Aquò pas que semblança, mossur Palucho, se cal pas tisar. Sustot que lo bèl temps, aquò dura pas jamai. Es totjorn marrit. La beutat, mossur Paluch, ò, se cal partisar, passa entre que la. Aquò se'n va. Aquò's la çò de comuna. A cadun son torn, se cal faire una rason. Sus aquò's de l'amor que volètz parlar, aquí soi a fons d'acòrd. I a de moments me sentissi estrangièr d'aquel mond. Quand me pensi que petonatz amb l'abséncia d'aventura, m'imagini sens ges en aquò. Mès coma, mossur Palucho? Coma pas somiar d'un mond ont l'òme visquèt un estrelh sol, coma un aubre que pòt pas que son laci d'un sarram, e tot dins l'absolut, solament afeccionat a l'esséncia del mond, estrechament mesclat a el, un moment d'univèrs, chau pensar plus, avètz comprés? Ò, que si, mossur Palucho! Sabètz, òm morís pas d'ausi. Mas aquí que s'engana, mossur Semalon. Vos montrar, se volètz. Ò, que si, mossur Palucho! Es que podriá somiar una aparici de Dieu? Que siá, se lo temps de sa durada. Sai que non, mossur Palucho. Aquel temps, lo vesètz? Degús lo vei pus. Es pus mens qualques minutas sus las regas. E pasmens, es estrechament mesclat a el, tot absoludament. Se, que se balhasse lo temps a l'indicaire, es pro prolongar sa partida. Comprés? Ò, que si, mossur Palucho. Penso que lo temps es per la musica. L'amor es costat al del temps, de nòstra vida. Òm la viu, puisqu'es l'amor qu'es defòra de tota vida. Òm la delembra, mas a dejà, sus la primièra orada de la vida, a dejà començat a mòrre sus nòstra existéncia. L'aubre de l'ora, son ombra se va alongar sus nòstre vestit de lutz. E jos aquela ombra, i a pus res. Un esclairòt! Un esclairòt! Un esclairòt! De qu'es que vos estaurís, mèstre Semalon? Ò, res, mossur Palucho. Es aquò, aquel mot scientific aquí, lo mot esclairòl. E òc, un esclairòl. Un esclairòl que va créisser. Amb el, quò's lo non-res que vos avorrís, coma sembla que fa la luna dins son decrèis. Mas ailàs per nautres, torna pas jamai lo primièr captièr. Vos cal pas m'auborar, mossur Palucho, lo mèl temps vos sentiretz melhor. Mas avètz de las idèas. Pas res de batèu, a madama Palucho, sus vòstre megafòn. Vos cromparà dels libres. Un transistor de balèt. Per de qué ploratz, madama Sisset? Ieu l'imatge del bonur m'a totjorn donat enveja de bramar. De bramar de gauch. Me cal desencusar. E aquela passion metafisica de totjorn cercar a veire lo revèrs de las causas, çò que s'atròba al darrèr de las causas. Aquò es d'estudi de las paraulas. Soi filològ coma lo Nietzsche. Nietzsche, qual es aquel? Un grand saberut, madama Sisset. Vesiá los mots coma las causas. E finís per veire las causas coma de mots, vòli dire, coma de signes, los signes d'un format, d'una realitat mai nauta, que son aquí per exprimir un moment. Aquí s'atròba lo parlar de la vertat, lo secret de l'univèrs. Qu'es çò que vòli dire? Ò, que si, mossur Palucho! I a los mots que son res, mas darrèr los mots, i a las causas. E aquò's gaire rassegurador. Vivon las causas coma de gardavèstas avuglas e nos esclafan. Es totjorn un espavent quand òm ven a se trobar la vida videnta per veire las causas coma son, dins sa vertat estranja, etèrna, e nautres oblidoses. De mostres, madama Sisset, de mostres davant de lum que vos espian d'un uèlh voide amb l'assegurança que vos ven de l'etèrne. Las causas? Ò, las causas las m'an oblidat. Un de cafè. Un dins lo jornèu de tiratge. Una esponja, un tira-tapa, un paquet de cigaretas, un armari electrò, un calendari de las pòstas, un plat d'espinarcs, una vèssa, una padena, una tocada. E alèra, mossur Palucho? Prenètz vòstre molin de cafè. Es electric! Verai d'aquò. Pausètz-lo aquí. Aquí? Pròche d'Artur? Aquí, vos disi. Oh, perdon. Vos cal assetatz-vos. Vos cal vos daissar inspirar d'un uèlh nòu. Coma s'èra le primièr còp de vòstra vida que vesiatz aquel molin de cafè. Fa 7 ans que l'ai, serà pas facil. Mès nani, madama Sicè, aquò ven de l'abitud, l'envira d'èsser partit tant, pareis que vos esparla de l'esséncia de las causas. L'esséncia? E òc, ensajatz. Concentratz-vos. Espiatz-le longament, sens vos recordar de son imatge, nimai de sa destinacion. Espiatz-le coma se, subrant, aicí, davant vos, vesiatz espelir un pterodactilo plesiasaure! Es que l'ai pas jamai vist, cossí volètz que m'imagine? Mès justament, vòstre uèlh deu èstre vièrge! Pensatz qu'es? Aquò's pas terrible. Quand se pensa que poiriá non èstre pas, qu'a sa plaça se poiriá qu'i aja res. E s'alargatz vòstra meditacion d'aquel molin de cafè a l'univèrs, pensatz que vesètz s'embalar d'un sol còp l'èstre e lo non-res. Aquò's pas ufanosa? Oh, que si, mossur Palucho! Oh, que si! Aquò's los mots que nos enganan e que nos desfòrgan de la vertat de las causas. E sabètz perqué? Oh, que non, mossur Palucho! Oh, que non! Ben, que los mots se desvalorizan. Se gastan com de vièlhs sòus, on sap pas pus. De tant que son estats realizats per milierats de gents, o ben lo rei o lo país que n'assegurava qu'an podiá la valor. Los cal cambiar de temps en temps, amb de mots nòus, pus ensomorats e que balhon plen de significacions, m'avètz comprés? Oh, que si, mossur Palucho! De mots que capèlan a las causas e que fan le pes de sa realitat, me seguissètz? Oh, que si, mossur Palucho! Oh, que si, que si, que si! Cal posar de profècies de lengatge. Tornar son cristal a las vièlhas campanas ascladas, posar de sang nòu dins las paraulas empergaminadas. Clafissi ma retirada d'aquel gaujós revolum e retrapi mon jovent dins un vocabulari dau tot vièrge. Vièrge! E nòu! Nòu! Salabrós! Salabrós! E frairal! E frairal! E aquò's pas lo tot, de librari sancièr. Veni quèrre lo corrièr. Es pas enquèra passat. M'anirè passejar. Tornarè. Formiatz plan lo solelh, mossur Palucho. E lo botat qu'es un pauc fresco. Passarè entre los dos. E un òme tan bon, i passarem totis. Los uns passats los autres. Es una vertadièra corrida. S'èra pas jamai vist. Se sabián enquèra de qué se morís. Quin malur, quina calamitat, mamà Basilina, e un òme tant aprés, tan saberut, tan sabent. Ara aquí qu'endonèt que possètz. Ausa de nos venir dire a nautras de dònas que vòl veire lo darrèr de las causas! Jamai non aviá fach de son vivent, mamà Basilina, jamai! Lo cal desencusar, es un malaute, un grand malaute, un òme condemnat, un òme qu'es dejà mintat dins lo cròs e que demòra pas aicí que per manièra. Siam pas grand causa. Ah, n'as la vida estraça e pelicosa e de dolors clafida. E ben, dreta piana, mon Basilino, qu'aquò nos balharà de còr al ventre, que n'avèm plan de besonh. Es pas Mèstre Semalon que nos afortirà lo contrari, eh? Eh? Sustot qu'aquò te plega los micròbes. Dison quitament que los mètges se n'emponsan de litres sus la massa. S'o fan, aquò's pas per pas res. Ah, sustot qu'aquò es un monde que sabon quant val lo litre de 3-6. Esta galòta! Esta galòta! Fasiá totjorn la siuna! E fasiá rire! E pas fièra d'aquò! E dire qu'èra aquí, Mèstre Semalon, aquí, un pauc davant e a drecha de la cadièira, e que i es pas pus. I es pas pus, mas es endacòm mai. Benlèu, mas coma lo vesi pas, es coma s'èra disparegut per sempre mai. L'èr l'a remplaçat. L'èr ven un jorn que nos pren tota la plaça, e los autres se n'avison pas. Encara los pès sus tèrra. Benlèu. Mès vendrà un jorn qu'amai tota l'imaginacion de tota la surfàcia de la tèrra, Mossur Palucha aurà pas un pèl de cendre jos la sòla. L'èr pertot triomfant al luòc que teniá Mèstre Palucha. Un veire de ratapiada, mon Basilino, per poder téner. Ah. E mai, deu èstre terrible d'èstre veuse tan jove. Ah. Es tot escàs a 70 ans. Creses que se maridarà tornamai? Un òme d'aquela auçada, quand es passat dins vòstra vida, i a pas qu'un dever, ne coneisse ges d'autre, demorar la vestala fidèla del recòrd. Cresètz-me, sabi de qué ne parli, passa pas qu'un Artur dins una vida. Çò qu'a dich me trabalha, mama Basilina. E de qué, mama Sicè? Çò qu'a dit de las causas. Es bauge, es caluc, es fòl, es fat, de segur. Mas enfin los bauges veson quauque còp de causas que nos escapan. E de qué, mama Sicè? L'avètz ausit? Son los mots que son las causas. Fa que quand los mots se delargan, las causas nos escapan a crane. E puèi, de detràs de las causas, i a encara un quauquarrés de desconegut. Es ben aquò que nos fa paur. E de qu'es qu'i a, mama Sicè? I a, e o podèm saure çò que i a que viu, que ramala, qu'es la causa que podèm pas arrapar. Ai paur, mama Basilina, ai paur. Mas per de qué, mama Sicè? Òm se cresiá mèstre de las causas, òm cresiá que nos ai